Premie zafer mo pou dir, se ke bien pridan lor fer komanter, kwa ki se swa lor enn case kot finn gagn zizman azordi, il y a quelques heures. Mo dir sa parski sa zizman la, li konsern enn kote lakize, Navin Ramgoolam, me li osi konsern le biro du DPP. Le biro du DPP ki fonksionn an total indepandans, li pou gete lamarch a swiv de so kote. Setadir, nou tou kone ena enn dele dapel. Eski li pou fer apel ou pa? Nou, nou pa pou interfer ladan, nou pa gagn drwa fer interfer ladan. E le biro du DPP pou etidie zizman e pou, nou espere, kominik nou, lapopilasion, so desizion dan le zour a venir. Me mwa, seki mo anvi souligne dan sa zizman la, pou dan lintere piblik, pou lapopilasion konpran, se enn zizman ki nou trouve ki pa, comme dit en anglais, it is not on the merits. Ce n'est pas sur le fond de l'affaire du tout. Et c'est les magistrats eux-mêmes qui disent que it is not on the merits. Lakour finn selman dir ke seki nou apel the information, an kreol, sarz ki ti ena kont lakize, li dir, lakour dir, li vague and uncertain. Se akoz sa ki mo dir, lakoz sa, li pa a judgment on the merits. Deziem zafer ki mo souligne dan sa zizman la, e se bann mazistra zotmem ki dir sela, li dir, "This case is definitely one of a kind. There has been no case of this nature of which the court is having to adjudicate upon. It is unique, not only because of the hefty sums involved, but the facts are dissimilar to the usual cases brought before the court." Li tre spesifik, lefe de set afer. E lakour mem dir se lapremier fwa ki nou gagn enn ka de set natir. Eski le biro du DPP pou fer apel dan enn ka parey? Nou pou bizin atann. Se tou seki mo kapav fer kom deklarasion.